Bangni takuktei bukuk song thangnai salrogo chung nukha ama usamutaini palaima salro corona hayung gerenggai corona bemuni bisingti phano chung nugi mankha ama usamutai palaimani salrokno kami amsairogo corona bemuni bisingti phano puja ri tini saltam salnai no ungsika Hiaba tini no kujaguri Lokhi puja eba mailuma no sung sini tiprasa kami amsairogo tungnairo pulung atau pun tanai ruthari no sung motai no palayo hiaba sung sini channel news tani bisingti no sung tiprasa kami amsai tongnai tiprasa rong neba lukurong no sung tini ni kujaguri Lokhi puja go sini channel ni hoite sung belai no hambaya paru kujaguri Lokhi puja eba mailukma puja kami amsai rogo tongkosang tungui no palai na ungthon hini sing tiprasa lukurok no sung sini channel ni hoite no sung khabai belai no hambai yaphar tei chibai yapharo